Bia kɛ mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t mi pay ben kä jɛn channel Nuer Online TV, go̱o̱rɛ jɛ ji̱n bi subscribe. Kɛ ɣöö bi ruacni diaal in kɔn ti ba nööŋ kɛ yɛ kɛ thok naath kiɛ thok nɛɛni ti naath kiɛ thok Nuɛri, bikɛ cua jeki kɛ mal. Go̱o̱rɛ ji̱n bi mi cɔal i̱ notification bell bi jɛ tuany, mi cɛ kɛ luth, mi cɛ tuany kɛ ɣöö bi ruacni tin kɔn ba la̱th kɛ rɛc bi kɛn cua cup kä ji̱ kɛ pɛ̈th gua̱a̱thdan a pay kɛ bɛ rɛc ɛ läth. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ wä kä ruacdan ɛn bi kɔn lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ram kɛl kä Uganda mi la official mi cɔal i̱ Amos Lugolobi, jɛn ram kɛl mi la Minister for Planning, la jɛn la ŋuak la ka naŋ kä wec mi cɔal kɛ Karamoja region, la Iron Sheet kiɛ kärkuaar ti la lath kɛ wi̱i̱ dueli, jɛn la ka naŋ ɣɔni, ɛn jɛn ca kɛp kɛ Friday wa jɛn la kärkuaar kual naŋ wec lo ti wa wec lat kɛ la kɛ wi̱i̱ a kɔkɛ, lo cɛ ŋuak cɛ kɛ dɛk kɛ gɔaa kä kɛ nyiŋ public kä ti luak ni na kɛ rɛy wec thɔŋ mi kɛ lat kɛ ŋuak kɛ jɛ. Ca ram mɔ ca jɛ cu kɛp ɛn tɛmɛ kɛn ji̱ kum tin kɔn lɛt kui̱diɛn. Amos Lugolobi, ɛ Minister for Planning kä Uganda State kiɛ kä Standard Content rɛy wec thɔŋ mi. Ram mɛ ca jɛ yɛn tɛmɛ Amos Lugolobi dhol Uganda. Ɛ jɛn news dan di yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɣöö ca official ɔmɔ ca jɛ gɛr mɔ an minister. Minister gul ka cur. Jɛn ɔ.